Alang litum ahoram men pulote demokrasi hedi demokrasi alang litum kapipu Assam government lahelu ni litum ke MOS ke doan amat pugali sita ake ongke la rehabilitation arlo ke do tomhan rehabilitation la paratu ke ake mege isita ve arlo pen lang dam lo te na tum matha pe mitha ilitum tara langso cultural center na pavedaji arlo pen abidi se claim latum non chere dun tete lapo an se claim number 1 2.1 pen mata chok che muten just se met akahin no nai to ke 2.3 la pen 2.9 la helo kahin no nai la la to ke itum autonomous council ka velu lake la le ke deng lote la sine tum mundi ta tum han kapachini ji aphansi torch light procession ke dam ili tum han ke mikir okora punang putang lo mati di ili tum han bolote kadu e pandalo neli phan mata na pulo CMEM MLA minister tum han na ke pulo mikir okora pusi ange non ke hala alang litum jaseme ka sohidun ke ladak council CM atum CM se asohi ke dudut ang alang litum si okora po che pe klang dun lo la puya ahok lo ni tum okora po che pe klang dun lo ay che pe klang dun chot le ka che pe klang dun chot le la anjut kokte la ta cho se ta la pu lide adet sin pivir da ji bang claim la bang ke ba phan ki people te mat lo ale ke long ji ke asamis tum ta long le ke long yi ke Bangladesh pen ke wang atum la pen ke Bihar pen ke wang atum sia li long yi la ke Assam itum autonomous state le long thu the det seta Assam mata avedaji la ke la son si la Karbi Anglong area ke Assam ke kalidaji mo phi ke chethana ling seta autonomous state Karbi to bang nang pipe daji mene seta la Assam ke kalidaji Assamese tum la salam bang mata nam krang la sinili tum bang ke Karbi atum phan ke thanji aphansi enlightenment pulote aning arlu se ape klar ni aning arlu ape klar ji pulote physically ke ilitung ape klang nangi ke kape klang pon nangi ke the ang dang ni lehelu mati di la si torch light theng tom ke en ki mati di theng tom ke pa the ang aphan ke angela pu thakta Karbi tung nong e duk pik lo hajira si ke dun thai se खेती के क्लेम बंगे उन्थु थे डेट खांगयांग असन लो खेती के जरसो चो क्लेम बम लांग कादो वेता लासे अनर लो के खेती क्लेम हाजिरा दुन अर्निगांग साम आजो से लितुंग के ला प्रोसेशन सिता दाम के दाम उन ला पुले अंगे आजो पुलोते इतुंगे थेंग तोम के नांग कोक लो थेंग तोम पन पेते बांग
Asamis tu pu durbito kari hadi la tu hela criminals tu hadi konan ni hak long pe nang war dun ta thek koman ni phanang chut dun lut ta je plang thek la po si ni tu la theng tom ke en anh nang ne li tum han pulo theng tom enang ne pulo procession da dam nang ne pulo theng tom en ri pu high court ki pu do pu police tu pu seta high court ni tum police tum han arjulo high court order nang pe klang tha pu nang pe klang thek the det alang li tu ave det yong si don de nang pe klang nang ji nang pe klang son de ni tum dam de theng tom ot de ji na pu yo amasi seta la theng tom ot de ji seta theng tom ko pi po si ke en edet nang po ma la ka high court along ni tum che dan nang kok ji la bang ke bang yok te en long ing long so dak ing karbi ang long ing long so to masi en long li ku bilo ang e karbi tu nge mikir okora pu sena pulo la pe Indian army tum ta pulo karbi tu nge kachini net akele tu pik pulo karbi tum pulo te neli nangli la pen la CM EM minister MP tum antalu mati di alang li tum ta kachini neta li tu pik la pa alam lo mati di la sikala kapachini si tu nge ke claim nang ji Angela Assam government ke ili tumhan kapachini nedet khang jangji ka pilu hak khang jangji kam se claim la ili tum CM EM tum MP MLA tumhan ot si alang li tumhan bewahar si ili tumhan ka pilu hak ya karbar si claim bom Assam government ke la si la so posini tum oppose lo la pen ka oppose binong ke lalo MOS la MOS ke ching penomat no 2.1 penomat aben preamble long ta chokchi preamble long ta karbi pon si puchot seta ladak ke tribal areas ke mati tribal ante hala kuki rengma tum hanta alang litum kopine claim yi pusi pu claim pi pedet ke hala tum alam ke thang da ni ye det ke ante hala MOS long ta la hello ni tum ko oppose lo la hello pidi ke aman oppose lo nge ni tum han police tum nang e khang dun la sinu tum ching bay nang kok lo jat nang kok lo he chepe yok nang kok lo no a force lo mati di evil force in ni tum ka elitum karbi tum han nang ke berji si ke thai lo da council tum ke la ke Assam government pen a risim ason ilitum karbi inglong arat tum han kapilu kapiduk ya kam ke claim kachini neta akele tu pik mikir okora pu ka peche plang bom ya phansi alang litum phan bewahar bom lo troxy phan ni tung chinia teng ke nepon lo risop tum karlong he ban crazy pula lat puta thek athema ni tum dam bom hosi anut pen ha gari lo thapon bom lo puke la pu yo ma sin tum thek nun long pet pe dat ta thek lo la bang e bang crazy ta thek bon phan ni tum advocate pen chingki lo la pen women wing tum arlo so wing tum bang APHLC arlo so a group tum bang danai ke claim dun popular